Bankada opozisaun Fretilin vota abstensaun ba aprovasaun ba lei arte marsiais iha faze jeneralidade. Tersa-feira, loron 31 fulan Marsu ne'e, liuhusi reuniaun plenária Parlamentu Nasionál, aprova proposta lei númeru 24/6A, rejime jurídiku prátika arte marsiál, ho votu a favór 38, kontra 0 no abstensaun 16, husi bankada Fretilin. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, nu'udar proponente ba lei refere esplika, objetivu governu hasai proposta lei ida-ne'e hakarak kria rejime jurídiku ida hodi promove seguransa, valores étiku, atu prevene risku ne'ebé asosiadu ho arte marsiais iha Timor-Leste. Portantu, objetivu prinsipál husi lei ne'e atu haree liu ba desportivu, labele uza violénsia sai hanesan objetivu ba arte marsiais, no aplikasaun ne'e sei aplika mós ba sentru klubu arte marsiais iha rai-laran, inklui mós inkompatibilidade ba militár, polísia, majistradu, justisa no funsionáriu públiku sira. Iha proposta da lei ne'e, ninia objetivu prinsipál ne'ebé maka governu halo para atu hamosu regulasaun ba prátika arte marsiais ne'e, primeiru atu kria rejime jurídiku atu promove seguransa, valores étikus, atu prevene riskus ne'ebé asosiadu ho arte marsiais iha Timor-Leste. Ita hakarak dehan katak arte marsiais ne'e nia haree liu, fokus liu ona ba ninia objetivu prinsipál maka desportivu, maka desportu. La'ós fali ita lakohi katak sira uza fali violénsia atu hanesan sai fali hanesan objetivu finál ba arte marsiais ne'e. Ida-ne'e, depois ida-ne'e mós atu nia ámbitu de aplikasaun ba lei ida-ne'e maka aplika ba sentru no klubes ba arte marsiais ne'e iha Timor laran tomak. Iha ne'e iha ka artigu 2, iha ne'e iha kestaun prinsipál ida mak kona-ba inkompatibilidade ba iha arte marsiais ne'e tanba depois de governu haree katak iha de tinan rua ba haree akompaña situasaun sira-ne'e hotu, haree katak ita presiza duni artigu ida-ne'e para atu bele garante étiku i prezervasaun ba imparsialidade ba bainhira ita-nia instrumentus, ita-nia órgauns Estadu sira balu ne'ebé hala'o sira-nia responsabilidade. Tanba ne'e mak ne'e, iha inkompatibilidade ne'e, ita ko'alia liu kona-ba inkompativel ho militares, ho polísias, majistradus i ofisiais de justisa. I ne'e mós ba funsionáriu. Enkuantu xefe bankada CNRT, Patrocínio Fernandes dos Reis hateten, lei ne'e mosu atu organizasaun arte marsiál sira bele transforma sira-nia an sai atividade desportiva, no hatudu norma sira, organiza komportamentu organizasaun sira iha sosiedade timorense hodi harii pás no estabilidade iha rai-laran. Proposta de lei ne'e reúne kondisoens para atu bele hetan apresiasaun i aprovasaun iha jeneralidade. Ne'e primeiru. Segundu, proposta de lei ne'e ha'u hanoin karik governu halo referénsias ba realidade iha Timor. Ne'e bele karik referénsias ne'e maka realidade ne'ebé iha Timor. Agora, ha'u hanoin rekomendasoens sira ohin ne'e diskutivel duni para ita atu halo duni diskusaun ida iha kuidadu, iha espesialidade tanba de facto ita iha situasaun rua iha ne'e. Iha situasaun ida maka ita atu haree arte marsiais nu'udar organizasaun desportivas. Klaru, ne'e arte marsiais sira hotu, sira define sira-nia an nu'udar nune'e. Iha situasaun seluk maka ita mós, se ita dehan munafik, Se ita nu'udar polítiku, nu'udar reprezentante dos povu, la rekoñese dehan katak ita iha duni realidade ne'ebé iha duni problemas ho komportamentus de atividades ita-nia maluk sidadaun sira ne'ebé enkuadra an iha organizasaun sira hanesan ohin ita temi ne'e, ne'e mak ita dehan ita munafik. La iha nein hanoin atu instrumentaliza ka politiza nein grupu ida ba halo perturbasaun ka ninia komportamentu sira atu perturba orden públika, orden sosiál. Ne'ebé, ita diskute duni ho di'ak para depois bele haree orienta. No hafoin aprova iha jeneralidade, meza deside hato'o proposta lei ne'e ba Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, atu kontinua halo diskusaun ba iha faze espesialidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.